Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма ӗмӗтленнӗ, анчах вӑй ҫитереймен. Халӗ вара ял ҫыннисене пуҫарулӑх укҫи пулӑшать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне туйса илнӗ халӑхпа Мальвина Петрова курса калаҫрӗ. Пӗр ҫын утать, йӗр юлать, 100 ҫын утать, ҫул пулать. Кивӗ Чукалсем те ниме вӑйӗпе ҫул сарма пикеннӗ. Ял таврашӗнчи вак-тӗвек ӗҫе халӑхпа тума хӑнӑхнӑскерсем кӑҫал пысӑкрах та пӗлтерӗшлӗрех тӗллевсем пурнӑҫлама шутланӑ. 200-шер тенкӗ кашни хуҫалӑхран пухса эпир чӑн малтан хамӑр ял валли мӗскер кирлӗ ҫав ӗҫсене туса ирттерме йышӑнтӑмӑр. Паянхи куна вӑл пирӗн ялшӑн кӗпер тӑвасси пулчӗ. Вӑл кӗпер ҫеҫ мар, ҫавӑн пекех шыв пухӑнса тӑракан кӳлӗ пулать. Ҫав кӳлле эпир пушар хӑрушсӑрлӑхӗ валли усӑ курасшӑн тата ытти енӗпе те. Вот ҫавӑн пек ӗҫлесе пыратпӑр. Малашне пирӗн плансем ҫак 350 метрлӑ участока шепӗн усӑ курса хытӑ ҫул сарасси. Хулӑн укҫа ыйтакан проектсене чӑна ҫавӑрма вӑй ҫитмессине ӑнлансан Кивӗ Чукал ял-йышӗ пуҫарулӑх укҫипе усӑ курма тӗв тунӑ. Ҫулсеренех ҫула татса каякан пӗвене ҫӑварлӑхлама 100 000 тенкӗ тухса кайнӑ. Администраци тата халӑх 10,000 тӳпе хывнӑ. Ыттине вара патшалӑх саплаштарнӑ. Халӗ Кивӗ Чукалти туслӑ халӑх партизансен тата совет урамӗсене ҫыхӑнтаракан ҫула тирпейлесшӗн. Ҫак уйӑхра тапраннӑ республика программин иккӗмӗш тапхӑрне кӗрсе юлнӑ вӗсем. Нимелле тикӗслесе хӑйӑр сапнӑ ҫул-йӗре вак чулпа витме укҫа уйӑрса парасса кӗтеҫҫӗ. Ӗмӗтре, кивелсе кайнӑ ача-пӑча лапам вырӑнне пӗр лайӑххи туса лартасси. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫне хунӑ 217 салтак ячӗпе лартнӑ хурӑн катине эрешлӗ картапа кӑшӑллама Чукалсем тахҫанах ӗмӗтленнӗ, хевте ҫитереймен. 45 ҫул талккӑшӗнче ҫӗрсе арканнӑ йывӑҫ картаран хӑтӑлма пуҫарулӑх укҫи пулӑшнӑ каллех. 309 пин 61 пин евӗр халӑхсенчен пуҫтарнӑ. Ҫакӑнта паллӑ туса хӑварас килет ман виҫӗ ҫынна основной вӑлсем вӑйлӑ пулӑшрӗҫ. Иккӗшӗ вӗсем Ильичев Алексей Николаевич и Угарин Сергей Николаевич. Вӗсем 25 пин иккӗшӗ кӑна хутӗҫ вӗсем. Хӑйсем Чӗмпӗрте пурӑнаҫ. Ну, пирӗн ял йышсем вӗсем. Карантин Мурзин Сергей Николаевич пире 5 пин пачӗ сразу. И вот 31 пинне пӗр халӑхсене пуҫтартӑмӑр ӗнтӗ. Кам унта 100 тенкӗ пачӗ, кам 200 тенкӗ ҫам пек. Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма тата ытти ял ҫыннишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса памалли майсем пур. Вӗсемпе шӑмӑршӑсен тӗслӗхӗпе тӗрӗс усӑ курма кӑна пӗлмелле. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Аговелян.